Bona tɛ́tɛ́ na bona yeye nde díndolo na musango ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó dína lá tɛ́tɛ́ múna na mudi musangi. Amen. Nonyola jowe lasu la bunu bwa wenge dimalandilanga o kalata Mateyo bepasi domu na mtoba mwemba mwaba na milalu. Nde biana di malangamo esele biso di longe mwenge nomba bebweya bebaa dibongola jeme ya lamu lende Yesu dale dibam. Dibongola jeme ya lamu lende Yesu dale dibam to njanula kisenamo bolongi bwau bo simako tonjanu ben yene yoto asilongi omukoko asilongi omukoko. Ninkande di malonge ano owa tete ebanja eyotambale ya lunge yende owa. O dijanda pende eyalanu ngoye no biso nyongi eselena obonu bwa wenge langa di malanga nomo dileneye biso sontane na jose biso bedangwedi basu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Mateyo bepasi domu na mtoba mwemba mwaba na milalu oten e tila ɓɛ́ ná na mɔ́ á yɔ́mbɔ, á kwálánɛ́ Pétro ná, Timbámbá ó mbúsa a Sátán! We ndé mbá lambi, eɓánjá mɔŋgɛlɛ mɔ́ŋgɔ má tití málóɓa, ndé má ɓato. Amen. Ɓándoló ó Kristo, mambo má ɓá má mapanyísɛ mɔ́mɛ́nɛ́ ó njéyéná jénɔ̄ ówá ó laŋga. Má mambo má ɓá mé ndé kalá ɓosó, mbadi Yesu á máɓílɛnɔ́ Pétro ná Sátán na kwálisanɛ mɔ́ ná timbámbá mbúsa. Disáŋgamɛnɛ ó jokanɛ ŋganda Sátán, mulɔ́ndɔn mwá Sátán, lambi lá Sátán loko. Diwɛdí tɛ́ jemba mɔ́ e túmbúnɛ́ dí túkwɛŋgɛá nde é pɛtɛ na moto a ɓeyɛ na mandɛ́ a ɓɔ́tí mɔ́, dí bíye ó kwálisanɛ mɔ́ ná timbámbá mbúsa. Timbámbá mbúsa níka e aplá ndé kwála ná oíɓɛ́ pɛ́ ó ɓosó ɓwǎm, oíɓɛ́ pɛ́ lambo ná mɛ́nɛnɔ́, oíɓɛ́ pɛ́ lambo léna díwɛlɛ́ ɓɛ́nɛ epólo ó loŋgɛ́ lâm. Ó mbásani dí mwá Sátán, dínɛ́ lambo lé ndé ná ɛ mɔŋgɛlɛ má ɓato mé ndé mɔŋgɛlɛ má ɓato nde diweŋgísá na mɔŋgɛlɛ má lóɓa. Nínika nyǎŋgá mɛ́ ɓola bisɔ́ epólo ó sɔ́ntánɛ ná tɔ díɓɛ́nɛ́ ndé dibíɛnɛ́ ní. Yé tɛ́ ná dibóki ndé loŋgɛ́ lásu ka ɓadúɓedi ó dibíɛ́ lásū búka tɛ́, e si ɓɛ́ sɔ́psɛ́ mɔ́ na mudí mwá sáŋgó, dibíɛ́ lásū na mɔŋgɛlɛ másū. Ɓé ndé ɗoŋgo lá ɓato ɓá ɓenama nyay ɓé malanɔ́ ndé bisɔ́ ó dibúmbé mɔ́ ndé ɓé Satan. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ nín ka nyóŋgwanɛ bisɔ́ ó bí anya Satan milá na nya mɔŋgɛlɛ másu má ɓato ɓá ɓenama milá. Ó Kristo Yesu saŋgó. Amen. Tetɛ́ tɛ́ŋgɛ́ ná ɓolewá masóma ó nyóla mwɛ̌nɛ́ ne yala ŋgɔ́ yé nówánea bisɔ́. Eɓanja duteya lásu jǐta lá ŋgedi dí maɓolá bisɔ́ ŋgeá ndé ní ŋgeá. Etûm tɛ́ nyénɔ̄ ndé ŋgeá mɔŋgɛlɛ másu é wɔ́nɔ́pɛ́ ndé ŋgeá mwǎsíŋgedi. Masɔ́súmɛ́ wǎ nú ɓolɛ bisɔ́ ŋgínya, ó pálɛ etûm na bisɔ́, njé na e mawɛ́ na mɔ́ mwǎsíŋgedi. Loléa bisɔ́ wanda jɔŋgɛlɛ léná lílɔ́ŋgɔ ó nyóla iwɛlɛ lá maloŋgɛ́ másu. Ódina lá Yésu Kristo, ómbwéa míkúsa na ɓána ɓá nyuwɛ́ ɓato ɓá ɓeboa na ɓá njai, ɓaɓówedi na ɓánɛ́ ɓɛ́sɛ̄, ómbwéa mambóa másu átê, omɔni áō ombwé kombó ásu ndé na mwembá mɔ́ŋgɔ na múwɛlɛ ó ɗónda kapɔ́ kanjé Kristo á kwádinɔ́, ó ɓélɛ Satan mɔŋgɛlɛ má ɓato ɓá ɓenama ndé na timbisɛlɛ mɔ́ mbúsa na masíɓɛ́nɛ́ epólo ó ɓeɗaŋgwédí ɓá ɓána ɓá lóɓa ó dina lá Yésu Kristo. Amen.